James Allen. 4. veljače. Onaj koji prijanje u sebe, samom je sebi neprijatelj i njima je okružen. Onaj koji se odriče sebe, vlastiti je spasitelj, a okružen je i zaštićen prijateljima. Pred božanskim sjajem čistog srca nestaje sva tama i svi se oblaci raspljenjuju. Onaj koji je pobjedio sebe, osvojio je svemir. I zato iziđi iz svog siromaštva, iziđi iz svoje boli, iz svojih nevolja, teških uzdaha, žaljenja, čemera i usamljenosti, tako da iziđeš iz sebe. Pusti stare tronjke svoje bezvredne sebičnosti da skliznu s tebe i zaogrni se novim ruhom univerzalne ljubavi. Tako ćeš spoznati unutarnji raj i on će se odraziti na sav tvoj vanjski život. Sva slava i sve dobro čekaju pokorne. Sva su ljudska postignuća najprije bila stvorena u mislima, a zatim su ostvarena u vanjskom svijetu.